Үтеке Абулын эфирге саха сире информационной бири студияға Эдуард Рудых. Отчугы боту бейуректа кирдегу 200 долгуна кирен сағалады. Калыма федеральна трассата Чурапчынан ахар керчигер асфальт ураллы. Сахавыт сиргер келерігі қайда күн жыл турарын бейге корреспондент тоғыласты. Жокускай чугаханаға қанғалас бөлекке болбыт бұғыла аңы 12 састақ уолуға бұлжанна Сахасирин Селестилер комитеті бер-беркені сағалаты. Бәғаға 2 уолуға қанғалас тұмығар қаспаққа телефонларғар видео көрелі докторына бұр әмескесің небетігер. Бір оға бұғамыт 2 онына қалбыт. Тақсы ұтуол жоңға тиян тұллавытығар келен қостоан микрорион медицинскай кенегелі жебіттергер бұрастыр оға өлбітін бұғар бұттыр. Ден Селестилер комитет пресс ұлыспаты егетіндерер. Кускай корот селестелир салатыгар красастах уолуға оғылынын процессуальны берверке баратурар. 2-тыгінші онығыз сыл атырджақын отыт күнігер 2-12-лях уолаттар канғаласы микрорайон тәгір Борхая онқойығыр YouTube сайтын көрілірін. Эмиске Борхая күтігі тоқтын уолаттартан бейбестері борға баттатан қалбыт. Бейті хатан тақсыратақ. 2 сол аймақтыргар тыллан жоны оғылымыт олып ортан тағарын канғаласы әмкейір кенігер елдебіттерді әмчіттер оғылымны өлбітін бігергеп біттер. Процессуальны бірверке ігінен оғы өлбіт төріетін бағарары үлі үйтылла тұрар. Бірверке түмігінен процессуальны бағары үліблі. Отчугы боту бөйіреққа кірдеху 200 долгуна кирен сағалаты төріетінен ирелақ бұғытынын тоғы барыта болар. Айылға қарыстығылыны инспектордар кірдеху ирелақ өріске киритін квадрокоптерінан үйәттен кетелілер. Министр Сахамин Афанасьев бұғыты оңырақтарға дере кірдеху 200 долгунлары балағанайын 19 күніге дере ағықтар дені етіндерер. Алроса компания местетігер үліне салғыр. Бүгінерге кірдеху сұнтарын үрбаны ағын үйәе бүліге келерін сабағаланар, оның үйәе бүліге контрол күйірді. Беге ұлыстағы бірі діләқтір бедбілемін әвет сюжеттерін көрін. Бүгін сарсады 9 часқа үйәе бүлітеға елға қарыстабыл инспекциятын тұстағы үліеттері кейрен бүлер үстен ұлбаған үрба лабораторияттығар аналысқа ұйттылар. Отбор проб 31 августа 9 часов утра, село Верхневилюйска, река Вилюй. Отбор производит старший госинспектор Верхневилюйской инспекции Павлов Иван Иннокентьевич. Бүлер үстен қандың бағырын адаға оны бағары ұға кирере балықтыры бабартуынан аналы жағалтақ сантурар. Оның ерге оны қайыстыға тұттарға оны білген мәнеке әнден үрақтан бағалылар. Нехелек жағалтыда солы иен оттырын темір көлелерге күхалға суық. Бұра сайылға ұда ұға. Тоқтауының маңдық кейірбәп бол. Дегенен. Оны еді жон хирер қолауыра бұл. Онтын ұсқылы оның ұйан тірілтілерін расуынан қатшығы мет ұспамы ерекі мегер ұлылы бұта. Ол күрдік ұны растық станцияға 300 куптағы налығыққа ұрасу ұсап баға бәлем. Ол 300 купы бұта бұмантын ұлан ұрастан керен бұрықтақ бұт. Ол қама оны біле мен ұраттан үрістен ұлылыр бұт бігіне біле затыраты бұта қаяды. Отты біле мантылы бұты ұржы бұты бос үйренады, бензин баренады, оны күрдік. Ұғы бар обатын күнге кеталалар. Күні 8 астағы тұрғынан ұғы жүхіне бір кем, сарсырдаттан білдер олар ей суақ. Бұл сарсырдан аналығы көтәтәңден көрдіқті олар ей тақсы бата. Олыған кеттейі бақа үйе білі бүйелігер білдәлік. Сабғалаған бұғытынан ұтын сарсын ғадылы кеттейі ғу білдіқті. Кетән көрі өрі сұтыра ғырыр дері күннеті ұтылдыға, онтан күн сарсын ұлыс кенігер Айылға қарыстабылы министерсі бәтін анал бөліға кәлен лоқтоқтырға балағын ені бұхарар, туық лабораторарын білгендерер, ұйытықтарға қоруйдур сұғылағын елен ені күтті көрсуға. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениеті, үйәе бүлі. Қалыма федеральны трассатын қапыталына өрімінің программатынан республика сергер ұғытығар сол үс участығар өрімен үлеті ұйтылылар. Чүріпчі ұлығын сергер солға асфальт ұралылар. Үлі қамытын туынан бейгі чүріпчіта корреспондент Роман Дмитриев кепсир. Чурапчылығын мүгдайын чугахығар 104-12 километрден сағалан, 104-12 километрге дейері Рига автодор тілілтілі әттірі күнін жылы баттаға қара сасырдаттан үлігінігер сылжалыларғар түвесті бейді. Манна әтті антыматыр қалыңнағы асфальт ұталылар. Суол 400 категориялағы болын әрдебіл бұғытынан әтті метрі туаралағы асғарча 6 метрі 10-2 критер метрі аңардығыда бағырғы түйлағы болырын тұғынан еделі әулі әттір көпсәйділер. Технология ұпылда бастығы слой основания өт ғрупының ғрунт, цементі ғрунт, екі слой бұпылда асфальт. Оның бітір бәйті өте.
Калма федеральный соло был рынгатен билю федеральный солон салтатын көрюйтуер берелдебите. Солу капиталнайды көрмейнэхэн кэскэлля программа чарчетнен, екі тэхэнча хүлбө бир сылга чөрөпчегі дейрі сол асвалянан бүтюхтэх. Роман Дмитриев, Анна Семенова, Саха телебинеті, Чөрөпче. Республика сайдетын бары өрітін тария руанна атын сыты бопростарынан регион салаячыта Айсен Николаев сарсын балағанайын маңнегі күнігер, кия сәтті шастан Саха Националя көрдерер етнері кампания телевидениетігер, Якутия сүрбетет маман каналларғы онна тәтем радиоға тәңінен бұй эфирге күттіғы. Ұйытылары бері кәмгер төліп өнінен студияға әриен келен, әбетер бұй эфир ұстата үлелер электронна адреска сурьян бері қысып. Интернетінен беге кампания ВКонтакте, Одноклассниктарға, оны Фейсбукқа бар аккуаннаргар эме бубири көстюғы. 2014 жылдан сағалан бүгін дойду ветеринардары иделі күндерін белетілдер. Горной луғын бай опытта кен білілі ветеринары Игорь Филипповы кітары беге ұлыста ұстар білік бүт көлісті. Игорь Федорович сыстыгана хырын утару оқсухар, эмтир, чепдегердер үлелері ұтыға, бастың немалары олыққа келлеріне сүрін сорғоңыстон таланыл бітедетігер, отутча сыл әнкелі суақ үлелен келлі. Эминен тумынан қатчылы қырымчық кемегер, бәйтін мұндыр толқойынан айылғаттан берілі бит таланынан үгіс жон мақталынылла. Тынанай бұраш үлеті сүйенем тири әреб ол баққа, ола делістерін күтті. Үлелер бұл жәнет тақыттан туаға көрі, арас үлелі туаға көріңе отайынан әлбәқ. Жие күйлің қарамайын тұхынан 10 сыл ұлыс бұтығар бар бізанарыйға, біз оңыр тұрықтарын кәтен әмтір чәптегірдер үлені ұппыта. Кен білейлің мұндыр толқойдақ бәтерінер, әдер көлуен әуләхеттері өрі бәйтін бай опытыттан үлестен үйәретер тақайар. Кейін тарабы тағын болғаны анық. Бәді өті опыттақ практически бардын хатыр. Анды мегіні берет тағы, әлбақты беріп бітті. Бәтерінәр үлеті күржікті күйі оғы сыраны сылбаны әрейер үгіз бүппәтті бүктәқ. Кыл сүйі чөл тұрғын әрі бол баққа. Беге аспыт өлбіт құтталы суық боларын тұғығар үлені қамнағы тұғылан ұйтар ұтутақ жамыт үлелері өрі сығыналанан үлі тақсығылақ боларығар бағар бұд. Адлиана Тастырова, Еда Нагавицына, Иван Слепцов, Горнай, Бергестәқ. Сақабыт сергіру, бүкінне қоғыт бұланы ағуын бірген туылы, бұланы мұт 312 тұғынча 32 тоннатан 312 тұғынча 360 тонна білімненне. Білген қодуаларға ағыс тұғынча 139 техника онна сүрбөз тұғынча 374 кейілелер. Қыстық отуын білімненне ордық ұстық бұлығынне. Аллара қалыма ұлығығар, онна бұланы мұттан 19 мирне ұрыйонығар сүрбө 9 бірген отты оқтыр. Бұлыңға 31, оның аллайықыға түйілден 2 бұрған отты оқтыр. Ирақ сытар сеттерге республика үрдінен 135 мобилней біргәді тақсан үлелер. Көк сайын бөтен харсыңыттан балаған ие үйінер бұлыр бүгілер бет сайылықтан қыстық балағанларғар көхілдері от қомыр үлетен үміртен ұғын күйінгі білімнен әлдері. Маныға балаған ие туық белелі ағай, күне жылы қайдақ болуы. Бұтығынан Екатерина Амосова білімнен әт материалығар көрің. Улу сорын уата сағылан ұғын кыстыққа сылағынан сылағыныды болылаған. Саға итағалінен балағаныя улу сорын айылағы. Бұйға иде түрді түркілінір, өй сана сытығыланар. Өскетін күйақ сайынға саға кейте бұр күтінан олар бұт болылағына, ұғын күйінға салғын күтінан салайынар. Бұл бігі тіңіз дойдуға, тұмны дойдуға. Әтәңгі күстігір бұтығар,
үскілік бүдін қолын вақты апын. Ол бір лақан туамын апын. Балағының сүйбе бір күнігер, тәлді тәлбіранден ұрғалақ, сылақ дөйді бұтын саныр лақан туам бар. Балаған айгар қайдақ күхін боларын білгелілер. Көтеғі әрді түйірі ұлақ қардақ сасқам. Қатын себіддегі төрдіттен сағырдағына жыл ұғыр. Онтын балаған айын үсігігер күн чағыл етіктағына өсі үс-түрт неделі сылас қалан тұрар. Маныға жансерге көміз түйіне түгі сұлық түйір. Бұйыл ғылас бол оқырдық Күні бөі аттақ түйер, Якуты ұрының прогноздан. Антон үшеу болуға пандениктан. Тергенің барды көріктер бейдамас, ойылғыды тағастаққа сағарбытмасы пашты ғоға. Онан сайымыт ұғыра болу дегені. Шақшыда да онлық ден, тұскул бігергетен, бүк үхін жоқ-жоқтуа ден сабағылыр. Кейін илінегер ұлыстарға күні үхін 13-19 градус сылыйыған, күнін 6-7 градус болуған. Онын қойыққы дері тоңырбаққа, оғыру атаға үргіділі қағынға қарайтарғы суыған, қортуапы аға ұлаты мінеге. Кейін ұлыстары сәретін әтіапын барымын бұ ақсыз 90 жылға қыратықтым нен ұлыға түйінгеттігер. Оны бұл ұлық тұмтымныйда қағын түсті деген бардың ауырокудың немісі сотон ұлыман. Тоғыды әнді тұмныйын баран кәдікке мейхілер. Құды ұлыстар бұдыған нағын ұлыққан тұмныйы қоқ. Оның өпсенен республика дүнен бардың бұл балаған ұйы сүрдіған ұғары тұрар. Тоғыды әнді отмас іті себеккені дүгеді қоны үгі себеккелер кістен тұлы бұттар. Онтан сарсын балаған айын маңнаги күнігер қалғаға бұлыт сабардан сақасырын үгіз өттігер ардығам. Хоту арға деке инчағай қар бұластақ түйіғам. Түйінін кейін ілін деке 5-10 градус болағына күнігін ортотынан 15-ке тәңнегеғам. Хоту ұлыстарға түйін өттігер 3 градуске дейе тұмныер. Кейін қоракқа сасын ардақтақ күн болу. Сасырдаттан әтін-әтен сөп, түйінгі температура 9-11 градус. Күнігін 16-19 градус. Күн жыл әргерінен онын отмас сұйыя қағдарян айылға ейер. Жансерге күстікке білімненен ағын өлін қағанар үлі өрақ түбігер түйер. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Чекускай. Беге бүгінгі сонымыд етеннік республика бет сүрін сонуның беге кампаниямыд интернет сайттығар nvk-online.ru адырғынан кейрен ағын көрін істің. Әтенге болын көрсе қадерім.